Din, lu pan tahu Babe pengen kawin lagi. Kagak usah dikasih tahu mulu, Be. Din udah ngerti. Emang lo ikhlas kalau Babe kawin lagi? Ikhlas, Be. Yang penting Babe seneng, Babe bahagia, Babe ngerasa ada yang ngurusin. Masya Allah. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Herman. Mai, apa kabarmu? Oh ya, Mai. Nanti siang abang ke rumahmu ya. Ngantar oleh-oleh. Ya, sampai ketemu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Halo, Tati, lu di mana? Di rumah, Mak. Kenapa, Mak? Ke rumah emak. Kapan? Sekarang. Lagi nggak ngapa-ngapain, Mak. Emang ada apaan, Mak? Oh, ya udah deh. Tati kesana ya, Mak. Ayo atuh Tor, ah. Ini mungkin ya. Aduh. Alhamdulillah. Iya, Neng Ani. Tolong anterin paket ke tempat pengiriman paket ya. Amin gak tahu kemana. Ke rumah Ate Kinasih kali. Ya udah, ditunggu ya. Iya, Neng Ani. Siap. Ya, Yang. Kenapa? Abang lagi di klinik. Kagak, abang gak kenapa-napa. Abang habis nganterin orang keserempet. Ke rumah emak. Kenapa lu kagak jalan kaki aja sih? Males. Iya, abang mau. Iya nih abang jalan, abang pulang sekarang. Tati tungguin ya, Bang. Tahu datangnya lebih cepet, aku nggak buru-buru ke belakang. Es dawet segar bugar. Messi! Astagfirullahaladzim. Ini ongkos kirim sesuai dengan jaraknya ya. Iya. Kalau udah dikirim, jangan lupa minta resi pengirimannya ya. Iya. Ih, kalau udah iya kenapa masih di sini? Maaf Neng Ani, ongkosnya belum iya. Yang. Ya bentar. Bentar. Apaan lagi? Pintu. Udah. Udah. Halo, Rahma. Kenapa kamu ketawa sendiri, Mai? Oh iya? Kapan kamu ditelepon Herman? Oh, ada perlu apa dia? Oh, oleh-oleh. Aku aja nggak ditanyain mau nitip oleh-oleh apa. Kapan Herman mau main ke rumah kamu? Selamat ya, Mai. Cie. Mungkin kalian CLBK ya? Bukan CLBK. Tapi nggak apa-apa sih. Toh kalian masih sendiri kan? Ah, udah ah. Nanti aku kabarin lagi ya. Iya. Biasanya lo ke rumah emak jalan kaki. Lagi males jalan. Tumben males. Iya. Ngapain punya laki punya motor, tapi kalau pergi jalan mulu, Bang. Ini bukan begitu. Abang kan tadi sibuk nyari motor yang nyerempet ibu-ibu. Oh, tadi abang nggak jelas ngomongnya. Neng Ani. Resinya mana? Ini, Neng. Makasih ya. Bang, langsung jalan ya. Ya, Bang. Assalamualaikum. Salam. Din, lu pan tahu Babe pengen kawin lagi. Kagak usah dikasih tahu mulu, Be. Din udah ngerti. Emang lo ikhlas kalau Babe kawin lagi? Ikhlas, Be. Yang penting Babe seneng, Babe bahagia, Babe ngerasa ada yang ngurusin. Mak. Mai. Emak SMS-an sama siapa sih? Rahma. Terus emak nyuruh Tati kesini mau ngapain? Ada orderan kue? Kagak. Terus? Mau minta tolong elu. Tolong apaan, Mak? Pilihin baju.